Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya eggúa Hózorote Muhámmad Mustafá sallalláhu aláihi wasallamor hádisóre onorár muúntu pec goijjí. Bicíttú guñça thani thani hoileyó 2 minit laibóu dé. Tóile ei 2 minit hotágan fúni zodde óile onorálla fáida óibou, gunári noóibou. Bólke koment gorí aibá, bicí bála gorí dolil tuaibá. Tóile hotá lambá nogoríyoré, foóila córur mazé beggúne forí, Laa iláha illalláhu Muhámmadur Rosúlulláh. Tóile kolima ibá hoóde hoó, foittóu hoódde noó, hoitóu hoódde. Tóile hoóar morot ki? Hoóa maní aññí kolima hoói félaiyí, yá baade ar honó hóbor nái. Forár morot óilde maní aziya kolima uwá forí félaiyí, ar honó hóbor nái. Hoóar morot ká? Hoóde kolima ibáre hoóde hoóat táko tuñí, Laa iláha illalláhu Muhámmadur Rosúlulláh. Tóile kolima ibáye hoóde tuáñre ki gorát táibou? Nitti fáida gorát tákibou. Nitti fáida gorát tákibou. Hoóde aró ki goríbou? Hoóde kolima ibáye hoóde tuáñre hoóde azabottú, bola mosibotottú hoóde duré rakíbou. Toi ulama keram ókkole bicí lambá gorí hoiyé, Laa iláha illalláhu Muhámmadur Rosúlulláh, ibá hoóar mazé fáida kiyán hoilé, hoóde fura sáf córiyot mozin sola. Córiyot mozin sola hoódde, hoóde córiyot mozin nosoler néki? Tóile córiyot mozin solar morot óilde, e kolima ibá foróinna wala zará asé, itará hoóde azabottú duré tákibou, bola mosibotottú duré tákibou, kolima ibáye fáida foóñsat tákibou. Tóile Allar nobi Rosúlulláh sallalláhu aláihi wasallame arekbar louthai hoódde, hoóde kolima ibáre hoóde ze honókiye hoóde hálka búzibou, ze honókiye kolima ibáre hálka búzibou, hoóde maní hálka búzile keén óibou de yían hoibóu. Kintu hálka búzar morot buzáiye dé sáhaba keram rodiyalláhu anhuma ajmain ókkole aros goijjé dé, Yá Rosúlulláh sallalláhu aláihi wasallam, hálka búziba hoódde íba hoilla hotá, kolimaré dé hálka honíkiye nobuzí añára, kolimaré dé ekine hélasor sáte forí. Hoóde kolima ibár hálka forár, hálka búzar morot óilde, hoóde bálair hókum buraittú noruká. Zeilla néki e am fám rastar mazé boóiyoré zua kélar, sókka kélar, éilla nomás noforér, buijjó né, hóraf hámor mazé muttola asé. E íbaré hoóde ki nogorá, noruká. Aññí ekzámpol, rastattú zaite 20-30 zon manúic rastar uore boói táikke. Tóile boói táikke dé manúic íine boói táikke dé boói táikke sókka kélar, otóba Free Fire kélar, otóba éilla hóraf hámor mazé muttola asé. Tóile manúic íinoré keén gorá foredde? Hoóde tuñí uggúa kolima wala zodi keu ódde óile, tóile tuñí zaibar cómot mazé manúic íinoré tuñí rukíbolla eddúr pawar cótti tuáñttú nái. Tóile keén óibou dé? Hoóde cótti pawar cótti nái, hoóde tuñí kualor samóddo nóboçó. Hoóde tuñí hoóde Allaró azab hámaká faiba. Allaró azab tuáñlla hámaká aibóu, kintu hotá, meén hotá óilde honnán, kolima ibáre hálka búzibou hoódde, bála hámor hókum bura hámottú noruká óilde kolimaré hálka búza. Tóile 50 zon manúice zodi ke nomás noforiyóre sókka kelát táile fotór mazé, aññí zodi ke íbaré bála bura kessú hoileyó uldha honódin nohoibóu. Kafér ókkolé dé uldha hoitóu, musólman ókkolé uldha nohoibóu. Óito fúni táibou dé, noóile nomanibóu dé. Kintu tuáñr hók ham tuñí ki goijjó? Fura goijjó. Tóile e kolimaré hálka búzar murot honnán búzai dé, bála hámor hókum gorá, bura hamottú ruká. Tóile bura ham hoóde honnín? Ehón thim kélar, boóñl kélar thim. Éçe ulama keram ókkolé dahái dedde, hoóde e fañs torika loi kéla asé hoóde, kélaile fañs torika ín de mani nofaijjúm. Tóile fañs torika ín nofaijjúm. Ehón añára sotót daháiyoré boóñl kélar. Boóñl soóiyaye zeddúr, kéloiyaye zeddúr nogorér guná, soóiyaye eddúr gorér. Tóile nomás forinné? Tóile kobira guná nittí. Kobira guná touwá sára Allah maf nogorér. Tóile éilla guná gorí gorí íinoré aró héi talimaré hoódde íba cobá ecén hoiyé diya. Tóile tuñí guná kéladde ítattú aró Cobác hoiyé de ítattu aró bicí no óiye guná. Tóile aziya añára hozon basi farir? Fottí ekzonottú kélar hotá, gom hotá asé né soó. Tóile kolima ibár morot buzái diyé dé, kolima ibár hálka buzá óilde, kolima ibá foillé noóibou, kolima ibáre nitti hoóat táka foribóu, iman barát táibou. Tóile baiththá hotá óilde, é kolima ibá hálka buzar maáni óilde bála hámor hókum nogorá, bura hamottú rukái nogorá. Tóile bála hámor hókum gorá foribóu, bura hamottú ruká foribóu. Ar zodi kiyé nofaró dé óile, hoóde tuñí ki goró? Azafollá, Allaró azafollá entezar goró. Azaf hámaká aibóu hoódde.